Police don dey investigate all Davido worker, the seven worker that work for Davido, especially the nanny, my people. Make una come hear story. Hello, hello, my people. Una good morning, una good afternoon. I greet una, depend when una dey watch my video for. My people, we're about to talk about Ifeanyi, for wetin happen to Ifeanyi, how the gang take me Ifeanyi, my people. Na the matter na we wan talk for here today, my people. As the investigation dey go, the how nanny, the gang take just meme Ifeanyi, na we wan talk for here, because na prime work for Ifeanyi death. Ifeanyi death is not natural work. I hear say many people dey blame Chioma and Davido. Not this time. You guys need to be blaming. We know say Davido and Chioma dey take care of Ifeanyi, and Davido and Ifeanyi dey leave Ifeanyi for this nanny before. You don't know say what that, they don't know say nanny e get plan for im mind, because they say this kind of thing fit happen several times, but their Davido, they dey find better nanny to replace am. You understand, my people? We know they don't know say things like this will so happen like this. So painful, so sad. May Ifeanyi soul rest in peace. So for the investigation wey we dey hear for media about Davido son, wey we just lost on the 31st of October, I think October. So we must see the head, because the Nigeria police was so deep for inside the thing. It was so investigating, because the seven workers, cooker and the nanny and the lot of cleaner, they need to put eye for Ifeanyi, my people. So they say they find this baby since 2 hours. They no even allowed anybody say allowed say they dey find Ifeanyi or they call Davido, nothing like that. Na gate man they come say, come go inside the swimming pool. Na he come say Ifeanyi. My people, wetin una find see for this matter? Una no see say na prime work. They plan as they wetin the gang plan. But we dey hear another tori for Nigeria police mouth. The tori wey dey come out now, be like say na nanny they will ask wetin kill Ifeanyi, wetin kpai Ifeanyi. So my people, wetin kpai Ifeanyi, because they wan just put eye, put pepper for Chioma eyes. E be like na wetin they plan, they plan am. You understand, my people? This plan, God go reveal to them. And na wetin come dey pain me for inside well well. Ifeanyi na very handsome boy wey everybody like. When e dey make all the media dey happy. So even though they see who kpai Ifeanyi now, Ifeanyi will come again. E no go come again. Oh my God. Una know say Ifeanyi, oh, una know say Davido and Chioma too love that baby. Na baby wey dey give the parent joy. Why? Why all those people put this kind of pepper for Chioma? I pray may we see the head and the tail for this matter about Ifeanyi wey dey ground. Destiny child, they no let him possess him possession for life. Small child like this, he just celebrate 3 years. He never even too tey wey celebrate 3 years, my people. Why na? And suppose we be put when kpai Ifeanyi now. About a week ago, Davido dey try to make sure he teach his son how to swim. It's like he knows all those things is coming. He try best and try their best to make sure everything is fine. Because these children, if you see some video when Davido and Chioma take dey play with his son, my dear, full media. Because for those that are blaming Davido, Chioma, make una go watch their video. The son was so loving child. Is a child wey him daddy and mommy love. Guys, make una stop blaming person, because una know say if something wan happen, na so e dey be. My people, make una help me share the video and pray for Davido and Chioma for good health. Because I dey talk to una so, Chioma dey and Davido hospitalized. They are not really fine. They are not really, really fine, my people. They are the pain and the breaking heart was so, so big. It was so big, guys. Thank you so much for watching. Bye, guys. Like to see you in my next one.